Tua leh hih khaici tuhna pen bang hun tenga zang ding? Hih dana mang hoih lo, mang sia i neih hun, ahih kei leh i lungsim khat i nuam lo maw, i omdan nuam lo cih hun ciang zong khaici kituh thei maw. Khaici tuh le hang tua pana lungnopna ahih kei leh tua mang hoih lo pana kipelhna hong piang thei ding. Tua ciang vai poimawh, vai thupi i neih ciang zong pen khaici tuh ding. Tua cianga nasep thak, kal thak suan ding cianga zong pen khaici tuh thei. Tua cianga ei i nuntakna i deih loh mate, i pianzia i ngeina hoih lo khat pana kikhel nopna i neih ciang zong pen khaici kituh thei. Tua ciang hih pu le pa hamsiatna pana hong suakta thak ding cih zong pen maw, khaici tuhna pana hi ve. Ina tu laitak Pasian nasem minthang, leitung thupha tawh a ngahkhawm, tuhun laitakah Pasian nasem minthangte en le hang pen amau kam pana piakkhiatna thu a ngen ngei lo hang, i theih loh hang piakkhiatna nasia takah a zangte ahi ve. A diakdiakin a Sia Mung Tawng kei theih pakah en leng pen a hun za siala hehpihna, hehpihna bekbek cici na, a hianga ama i sep pen piakkhiatna hi mawk ahi ve. Nidang peka kipan sawma nih a pia ngiat le sawma nih cih pen ei sawma khat piakna munah aman sawma nih pia a tua lo a giat sung pana pen a pawlpi mission a dinga pen a kisam bangmah a dang a giat teng zong a zang ahi ve. A mipite in a pawlpi mite in bus car khawng taxi a tuang lawmlawm kilawm kei cin a mawtaw leisak ci. Tua pen a pawlpi pen nisima amah Pasian nasemte pen evangeli Pasian thu tangko nisima vak den ahi ve. Tua a vak den ahi ca pen budget pen tam bei mahmah. Cih dan ahi ca tua le sum kisam cih theih ca sum ding lah pawlpi suah sumpi suah seh suah lah bei ta ci mai ni tua zangkhia ahi cianga. Ina tua teng tawh a pawlpi mite leisak mawtaw zuak tua bek mah lawlaw se zat pak ding uh ahi cianga cina tua dan hi hina cihnopna pen tua dan khawng a ngen loh hang a teci panna khawng themcik a ngen kiau ina a piakkhiatna dan a ngen loh hanga pen a nuntakna tua tawh piakkhiatna tawh pen paikhawm ahi ve. Tua pen a theih loh kala cih mah banga hamsiatna tuamtuamte ama tungah a tung ding hoih, a hoih lonate pana i theih loh kala na kipelhpelh mawk ahi ve. Halleluiah. Tua hina tua cianga na khat peuhpeuh i sepna ah gualzawhna i neih i ngah nop cianga tung pen khaici kituh thei.